alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga News Arkan TVr torfóttu añí así Muhammod Cáker Arkani. Aziyar tarík óilde 7 tarík, 1 mac, 2025. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya kessú hotá hoité mone hoór, Bangladecór information loiyóre kessú hotá fúnir, íinor mazé aró ocánti mikká lager. Ar kessú hotá fúnir, cánti mikká lager. Ar yar baade zaiyóre kessú theliyóre Arkanor ikká, Arkan Rohingya Salvation Army ki gorédde, yían ó ekkiniyóre fúinni, yían ó ekkiniyóre hoiyúm, beci no. Foóila cúrur mazé agottún Bangladecór ikká zai. Bangladecór mazé aziya beci bosór óite dóri añára Rohingya koumor sára. Ek hísafe sailé hás gorí Bangladec yían añára Rohingya koumolla ekkán kúnir thíkana hoilé hoó, maramarir thíkana hoilé hoó, dhahañtir thíkana hoilé hoó, asámir thíkana hoilé hoó, bála maincór thíkana hoilé hoó. Kiyá Bangladec ekkán musolman dec asé hísafe yían mazé añárattún, añára sairó mikkár, sairó mikkár manúic añára yían zaiyóre Bangladecór ékule faraiyóre ene ozom ói fari. Honó din, honó hálotot no fúni de Bangladecór uggúa pablike añára Rohingya koumoré baijjai dóijjai, duñrai di félaiyé, dhahañti gorí thiañ loi félaiyé, Bangladecór zonogone, Bangladecór hókumote honó mikkáttun no goré yían. Hás gorí ziín niki Bangladecór asé, íine ek fúçottu no goré, ekkán dak Rohingya koumoré. Tóile ebar zai. Ehón dóro 40-50or bútore, 40-50 bosóror bútore ehón kiyólla oçé hoilé hoóde Rohingya uggúare gariye dholi mari félaiyé. Ekkin ekkin foran accíl, fissá zaiyóre dholi di mari félaiyé. Oçé gilé hoóde bañdiyóre baijjar. Oçé gilé hoóde bañdiyóre baijjar. Hone? Bangladecór zonogone. Kiyólla gorédde? Kúnakuni hoileyó, dhahañti hoileyó, sóntaraci hoileyó, Bangladecór búkororé hontará gorédde Rohingya koumor nam diyóre, yá Rohingya koumor nam no accíl. Ehón Rohingya koumor nam zehón 25 Ogostor mazé direct voting thíkalar ói giyói, ehón Rohingya koumor nam diyóre, Rohingya koumoré borbad dibolla, ziíne niki 40-50 bosór foijjonto Bangladecór mazé hái, Bangladecór loi, Bangladecór maiyafuain biya gorí, Bangladecór estániyo kard loi, thiañ foicá hábai, ador muhábbot gorí loi diyé deri. Endilla hodún maincé gorédde, dhahañti sóntaraci. Tóile endilla manúic íine fartir nam di, dhoilla bodhoilla farti bañdí, fartir nam diyóre, ehón Rohingya koumor bazaror mazé niyoliyóre aigiyói. Hoóñtte loti aigiyói, Rohingya koumor muúntu 25 Ogos óite loti aigiyói. Zok. Aigiyói, aigiyói, aigilói beca beci kúcir hotá. Ehón farti, ek fartire ek fartiye, ek fartire ek fartiye zer goitté, zer goitté, zer goitté, zer goitté, zer goitté, nizoré nize kiliyar gorí zer ói giyói goi Bangladecór e hókumotor nozorottú, Bangladecór pablikor nozorottú. Ar noóile Rohingya koumolla ze abas niki Bangladecór bukorore ehón soler. Rohingya koumolla bóli ze pablike, Bangladecór zonogone ze abas tuler, e abas loiyóre añára onora zodi bála zodi zati Rohingya óitam bóli, añára ítarar bace bace salonor zul óile loitam boi. Uitará mas gusso háile hárir, añára ekkine zul óile faine saigói. En hoiyóre e abasor fúañti añára loitam boi. Aññí tóile Bangladecór zonogone ehón zehón Rohingya koumor ekkán mostobbel bála óibolla, Rohingya koum ódde Bangladecór nagorikor nan, Bangladecór pablikor nan, endilla sádin ola dec, sádin ola manúic óibolla zehón kucíc ekkán zehón goríbolla saiyé, beggún ek awase Disemboror 25 tarikor mazé Bangladecór muhájer kemor mazé ekkán dhoóñr ekkán zonosoba gorí diyé. Bangladecór pablik zodi naraz tákile gorí faribó né? Nofaribó. Bangladecór hókumot zodi naraz tákile gorí faribó né? Nofaribó. Tóile Bangladece Allaye rahámot goijjé Bangladecór uore, Bangladece zehón sát diyé, añára beggúne ki moidanot neeli zindabad di faijjí, Rohingya zindabad, Ali Khan zindabad, ARSA Ali Khan zindabad. En hoiyóre añára zindabad di faijjí. Sózu kiyan zehón faiyé, dúloinor fuain uddá abas diyé. Tóile éçe noiya noiya, ziín niki noiya noiya manúic fathi zehón baindé, baindé, baindé gorí goríyore koumolla ham goijjúm, ham goijjúm goijjé. Bangladece íinoré beggúnoré sek goijjé. Sek goríyore e 25 Ogostor mazé beggúnoré faldat tulí ekule ekule diyóre mafi félai. Mafi félai baade éçe saiyé falda hoikká bari. Fura Rohingya zibáye ham goré, íbar ikká de yián fura Rohingyare mafi félai. Rohingya hók loiya de yián, Rohingya hók tuiya de yián, jinosaidor bodola lo de yián, Bangladecór pablik óite, Bangladecór hókumot óite beggúne ótfai félai. Ótfanor baade fathi beggún zehón endilla ek awase ek tebilot boi giyói, háte hát milaiyé, ek awaz zehón diyé, Bangladece kúci óiye, ó Rohingya koume ham goríbo. Éçe zaiyóre ehón e óite ek bosór ibár Januarir 1 tarík lóti úde marat asé, zibá niki ARSA Ali Khan zindabad diyé, íbaye marer, ar edún aró tinnúa sairgúa fathi, ziín niki ettefak óiye buli hoór. Iínor honó ekkán zaaró nái, aaró nái. Muke zendilla hoiyé, endilla ham nogoré. Tóile Bangladecór pablike, Bangladecór hókumote, Bangladecór ziín niki siyasotdan asé, iíne entún soilottú dán basé fán fán gorí, dán basí félaiye. Aññí bicí kúci óiyi Bangladecór zonogonoré, Bangladecór siyasotdan ókkoloré, Bangladecór hókumotola ókkoloré. Aññí yián ekkán bicí kúci óiyi. Age Allar cúkuriya, yar baade Bangladecór dúlonor fuaindór uddá cúkuriya. Zeén niki buzí faijjó de yián, zeén niki mafi faijjó de yián. Tóile yar baade ehón ziín iínot zehón lorasora nái de dekér, úde Bangladecór ekule mikká gorí diyat zolor bútore éçe ham goijjúm goijjúm buli hoói hoói zailla dhahaiti gorér, zai zaiyóre gór dhahaiti gorér, zai zaiyóre manúic kidnap gorér, íin gorér de yián ítara sobut fai félaiye. Ehón zibá niki RSO zibá niki asé, añára Rohingya koumor nam diyóre RSO uggúa asé bóle, fúnidde deriyór, manúice dekídde deriyór, ham horos gorédde no dekí. Dhahaiti gorédde, sur gorédde, íin dekkí de. Ar oinno ekkán no dekí. Tóile íinoré ekkán wording diyé buli hoór, gorom mikká ekkán ítarare information diyé bóli hoór, tuáñra clear gorí e diyattú, fólanattú, dosanattú ziín niki RSOr fuasá asó, ar tuáñrattú ziín niki jinis fati asé, iín loiyóre tuáñra tuáñra saide zogói, tuáñra Arkanor címar mazé tuáñra no tákiyo. Endilla hoiyóre gorom order gorí félaiye. Meçi siri añáráttu dókol óibo no hoódde. Añára yó, añára Ruáingga de tálla. RSOr bái endilla yó Ruáingga nam diyé de tálla. Añáráttu dua meçi siri gólte óibo no hoódde. Tuáñra ham goró ya no hoódde. Tuáñra Ruáingga koumor hók loiya no. Tuáñra diyatta hoiya, mas maroiya, dhahañti goróiya, sur goróiya, cóntaraci goróiya. Tuáñrar jinis fati loi, tuáñra said ói zogói, tuáñra Arkanor címa ma no tákiyo, en hoiyóre gorom order gorí félaiye. Aññí yá endilla hoiyúm RSOr bái endore. Tóile Ruáingga koumoré to eto dhoilla goríyore sailá. Allaye bóle sári de, abar sár no de. Zeén sár de, eén dóri féle. Honnó kucóle tuáñrar plan program iín clear gorí dóri féle, dóri félaiye. Tuáñra e party gom no, en hoiyóre dhoóñr dhoóñr maincóre buzáiba goi, lagai diba, fing mariba. Tuáñra manúic íba endilla no, endilla, en hoiba goi. Tóile iín goríyore nizoré nize dam homaiyó de yián añára nizoré nize ehón buzí faijjí. Toi cúkuriya, aññí RSOr bái endore e hotá gán hoiyúm. Onorálla bóli añáráttu de córom lager, añáráttu de abas tulíte mon no hoór. Tóile onorá ehón, onorá ziín niki zoiya giyógoi ar hodún zaibar asó, zaibar foñtót. Ziín niki onorá sáiçe zoórgoi, sáiçe zoógoi, Allar waste zodi koumolla zodi ham no goródde zodi óile. Ar zodi koumolla zodi ham goródde zodi óile, onorá zendilla niki hátororé hát diyó, endilla gorí direct ítara zendilla hoiyé, Bangladecór pablike hókumote zendilla hoór, endilla tuáñra Arkanor zobinot zaiyóre, ARSA alikinor zendilla niki ham gorér fuainde, endilla gorí tuáñra miliyóre ham gorógoi. Báiyor modot báiyore doógoi. Farile eri. Zodi no faro de zodi ó, tuáñrattu ziín niki Ruáingga koumor lou besa thiañr hók ókkol asé tuáñrar átot. Ín tuáñrar honókiye hoi no faribá de, añár bafor dinna thiañ loiyóre aññí uggúa hátiyar zúrai di. Mone hoilé 24 bosór zouk, mone hoilé 100 bosóror agor óuk. Honó morottuwa hoi no faribá. Ruáingga koumor lou besa thiañ loiyóre ziín niki sóor saman ókkol tuáñra zuraiyó, fathi goríbolla. Sóor saman ín Ruáingga koumor zinis, Ruáingga koumor ar uggúa honó uggúa fathire ham gorédde ibáre di félo. Ek gorí di félo. Ar tuáñra zaiyóre nirafot báfe hondilla cúndor gorí tuáñra, tuáñrar zagat tuáñra zaiyóre cúndor gorí ekkán zindigi gorógoi. Yián hoité mone hoór, ziín niki RSOr báiyain ókkol asó eriya. Kiyá onorálla etókkal abas no tulí de, ó onorár hodin ettefakor abas fúniyóre becá beci kúci óilam. Becá beci kúci óilam ín. Mani dahái no fari de, honikiyóre ite fool ói giyói niki en hoó buli. Tóile aziya beci ferecani laiggé, beci ferecani óiye. Yíanolla bóli, onorá Allar waste, onorár zagat onorá sáiçe zogói, onorá Ruáingga koumor kemot ai, onorá Ruáingga koumor bazarot aiyóre honókiya fathir nam loiyóre honó kessú hamla tamla no goijjó. Yían onoráre nicéd gorá za. Yar baade zai. Giyói din giyói, ehón aziya 7 tarik foijjonto, e 7 tarik foijjonto ham goróiya hondin tuáñrare dahái didde. E 7 tarik foijjonto, 7 din foijjonto eriya. E Arakan Rohingya Salvation Army ye Zedún niki Mog maijjé, ar zetuwá zagar mazé, zetuwán zagar mazé larái goijjé, zodi mor báiyain, zodi net tákito bóli, net zodi tákito, onoráre fúañti fúañti daháito. Ar iín onorálla eén sóbut ókkol, honnór mazé hotókkonot, honnór mazé hondin, honnór mazé hozon, iín foijjonto balam búkor mazé ARSA alikinor zimmadar ókkole, ARSA alikinor ham goróiya ókkole bekkún lekíyore bidiyo banai raikké. Toi tuáñrare hámaka iín sóbut daháibo, sóbut dibo. Duniyair muúntu sóbut iín dibo. Te etolla hoóidde, ehón eéng goríyore 7 din foijjonto larái gorédde, tarár bát koçe hoi fare ná? Tarár nuáz koçe hoi fare ná? Tarár ekkána gorí ziraibólla thaim hoçé hoi fare ná? Nái. E 7 din foijjonto ar Moge adde Bormaiye, Bormaiye to eddur gorí nofarer ikká aiyóre. Moge hondilla hórkot ókkol gorédde, yían tuáñra hoi faro ná? Hoi nofaró de tolla, aziya tuáñrattún e Bangladecór bukor uore tákiyóre, Bangladecór bukor uore táki tuáñrattú ki diyat, zolobútor, iín goríbolla tuáñrattún iín adot yían táibo. Aññí acá goríyum, yá adot yían félai diyóre, Rohingya koumor bazarot tuáñrar sór saman, tuáñrar mal samana, tuáñrar ziníc fottor, iín beggún Rohingya koumor gín, Rohingya koumore fosái di, tuáñrar sáit, tuáñra ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé, añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore rakíba.